There will be no popcorn pukana. Puritia o koutou pukana. Puritia o koutou pukana. Puritia, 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 hold. What is happening right now? Uh, aha ana te wana. Hakawhi! Hakawhi! Hold, ah! That's the one. Rahiri, rahera. Hold, hold. Come through. Give me the kapu. Kōrero mai, the kapu. The kapu. The kapu. And the Nemo. Faster, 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 faster. Yeah, you're gonna get a cramp, bro. Stay in it. Stay in it. And out. Stranger Things. Yeah, boys. Tāiri te kohu. We're taking the kohu on stage. This is baby powder. It's kohu! But also it's, it's lavender. It's good, it's good, it's on sale. You can probably um, enter the kaumātua section now. Ki te kore e menemene, me pukana. Ki te kore e pukana, me menemene. Otherwise, Hinegul, me nga tini roe mata. Oh, take it right out, auntie. Piko ngā turi, change this attitude. Kei te rite. Nekeneke mai. Ah, there it is. Ten burpees, now. Uh, how tēnei? Pau te hau, ko hinga te singa. My atua. Yeah, I think the burpees was a bit too much, eh? Mm, well, you know, a fit kapa is a lit kapa. Oh, mana koe. Mm. What's going on here, girl? 5,000 steps, girl. 5,000. Oh. E tīpatapata tina. Ai. It's okay. Ki runga, ki raro. E mīkara haki ana ēnei. E mīkare haki ana ēnei. No, put that jacket on, you know. Conference. Kei hea. Tēnā rā tātou te iwi Māori. Kia ora. Haka whi! Haka whi! That was it. Haka Stance 101, you're welcome. I think we're ready.